Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца ваша хьолчу хӀусамехь ву, хӀинца хьо суна вовзийтахь? Со Хаважи ву, Ӏабдуллин кӀант. Фамилия муха ю? Фамилия Миртаев Хаважи ю. Муьлхачу хенара ву? 35-ера ву-кх. Мича меттехь вина ву? Оха Тевзанахь вина. Тевзанахь ву. Хаважи, хӀинца со цхьа хаа лууш дерг хӀун дара аьлча, хӀинца шу хьалхара дай буй, иштта баккхийчара хӀинца муха баьхкина, муьлхачу хенахь баьхкина, иштта цуьнан дерг дуьйцуш хӀумма а хезий хьуна, хӀинца шайна иштта хьуна хаьа-кх хьуна. Вайн дай, ден вежарий, Казахстане вай дохийна дуьгучу хенахь, цӀахь висина ву ши ден ваша. Дадал, Астулли цӀахь висина ву. Ӏабдулли, СаӀдулли. Тхан да Ӏабдулла вара, СаӀдул ШаӀранера кертара ден ваша вара. Алхазнекъе ду шу, дуй? Алхазнекъе ду. Цара хӀун дуьйцура, и цул хьалха долу, я Алхаз хуьлийла, я Хьат хуьлийла, я Милт хуьлийла, кхуза юьрта муха, муьлхачу хенахь баьхкина олуш хӀумма а ца тоса ца дара? Эсин хӀума ца Хатта ца хаттий, ца? Ца хаттий. Ца хаттий. ТӀаккха дӀадохадале хьан мел хан хилла дона? ДӀадохадале 35-ера ву-кх со. Хьо 35-й годера вуй? ТӀаккха, ну, иш, Казахстанехь балха къа ца оьцуш лелла. Иш шо иштта 30-й годера ваккхийтина ас. Ваккхийтина, хӀа. Фактически 35-й оцу Билал воллучахь. ХӀа. Чурт доцу оцу яздина хир ю? Чурт яздина ду. Хьала дӀадохадале дона хьо, 8 шо, 9 шо долуш хилла хьо, тӀаккха хьуна и хӀокху юьртахь долу хьал, баккхийнаш болуш дона, и шайн агӀо дона, цкъа дуьххьара, э, дуй, уьш хӀун лелош бара, мичахь Ӏаш бара уьш дона, ирзошкахь бара, я кӀотаршкахь бара, я ламанца бара, и цунна дерг тидам бинера ахь? Тидам бинера, хӀокху цӀахь оцу тӀехьа Абу-Бакар волуш тӀехьа. Висаитов. Висаитов Абу-Бакар воллучохь оте дара вайн шина девешин. СаӀдуллина, Дадалан. Дадалан, СаӀдуллин. Зударий боцуш вара ший. Вара, хӀа. ТӀаккха СаӀдулла ха вара. ТӀаккха вайн да шен чарх йолуш чарх тӀехь вара. Чарх до цигахь хуьлу дац, до лакхахь хилла хир ю-кх? Кхузахь. До БатаевгӀар, не, КадыровгӀар боцу дуй, эцу уллехь ярий те? БаттагӀера тхан. Кхуза лакха ю-кх. ДагӀаз ма Абу-Рашид воллучу лакха. Эскирган Абу-Рашид. Кикка Ӏийна. Яра до, яра. Ор дара иштта, ор. Дара. Оцу чохь яра. Оцу чохь чарх яра. Оцу меттехь чарх яра. Чарх яра. Цигара юха араюхе хьала а яхьира. Хьала яхьира. Хьала яхьира. Араюхе хӀунда яхьара, хӀун бахьана долуш дара? Цигахь ханаш улле текхо, улле ду аьлла яхьира. Хьун улле, хьаннаш улле яхьча атта ду, дечиг вахтакхо аьлла. ТӀаккха шу шаьш лелош дара и чарх, шу шайн цӀарах долахь яра, и муха яра, и юкъахь яра шу? Вайн долахь яра, Жани Мухьаммад вара цуьнций вайн деца. Точу Жани Мухьаммад. Жани Мухьаммад. Аха, вара. ТӀаккха Батти ирзе ду олуш яра хӀара. Батти ирзе оцу тӀехь ю олуш, цхьа хездийла хоьттас ду. Цундела хилла. ТӀаккха юха шу шайн долахь яра, юха шуьца декъашхо ара Жани Мухьаммад вара. Жани Мухьаммад вара, кхин мила вара суна ца хаьа. ТӀаккха и чарх до, и цхьа херх болуш ярий? Цхьа херх болуш яра. А, цхьа. ПӀелг бустуш. ПӀелг буьллуш. До, и юкъе до, пӀелг буьллуш яра, пӀелг буьллуш. Даккха дезаш со удона, иштта лору. Размер. Размер. Ши оцу замане хьаьжна, иштта и хӀума ду. ТӀаккха хӀинца оцара и чарх хилла, оцара кхин дона, оцу уллехь дона. ХӀинца и чарх йолчу хенахь цига водарий хьо жима волчу хенахь? Цига водар. ТӀаккха ханаш тӀетекхо вайн дена гӀо дан. Вайн дас тӀаьхьа тосура, ас бохне юьхь лоций. Не, хьо хьалха ваьлла, хӀа. И метте лакха ю-кх вайн, бани ю-кх вайн. Я, бани, хӀа, хӀа. Иза меттехь цхьа ирхо йолуш меттиг яра. ХӀа, хӀа. Иза меттиг вордан цӀанга эгар бахьий, хе иза метте ворда дӀахоьцура, дӀахецчи, иза меттех чу хахкалора. ТӀаккха дехьа даш хуьлу ван, вогӀу ас чорта тӀетахбора, вайн дас тӀехьайтош. Ну, цхьа говзалла лело еш вай, кхин хӀума ца вачи до. Иштта. Да, оцу эццехь дона, оцу туочохь дона, кхин хьалха фермаш яра тӀаьхьа тӀедаьхкича хенахь. Цигахь кхин дона, Ӏедал хӀума а дарий цигахь цхьа а дона? Ӏедал цигахь вай цӀа Цу хенахь ДӀадохадале, хьо дӀадохадале хан ю ахь юьйцург. Я, дӀадохадале ю иза. Цигахь дона, хӀума дарий? Помидораш, наьрсаш юьйш меттиг яра. ТӀаккха ЖаӀпар бохуш вара и цхьа а суна. Цхьа цӀа дахьар вара цигахь хехь. Хехь вара, ЖаӀпар вара. Оцу помидорашний а царний. А цуьнан оцу ЖаӀпар тӀаьхье кхузахь ю аьлла хезий хьуна? Оцу лаха мила вара. Ай, каш доккхуш вара, мила вара? ХӀара Ӏабдулвахьид? Ӏабдулвахьидера кертахь вара иза. Ӏийна хир ву-кх? Вара и Ӏаш цаьрца. Ца, вара, вара. Шийла йолу тайпа вара кхин ЖаӀпар волуш. ТӀаккха оцу лакхахь дона кхин хьера хӀума а иштта тосалорий хьуна хьо? Цхьа а хӀума а яцара цигахь. ХӀаъ, хӀаъ, яцара. А жима лаха ярий те, жима лаха дона? Жима лаха хӀара таьллаш долуш меттиг яра, хьуна дагадогӀий ца хаьа суна, Насрудин волуш иза метте таьллаш долуш. И дона. ДутӀий хьера хилла. ДутӀий хьера олура цуьнан. ДутӀий хьера олу. Юха цуьнца декъашхо варий цхьаъ дона? Ца хаьа суна, цуьнан хӀума а ца хаьа. Иза метте жижиг духкуш оцу таьллаш тӀе хьала а ухкий, жижигаш духкуш лелаш бара нах, вайн деваша а вара. Астул бохуш, астагӀа а олуш. ХӀара, Хаважи, оцу ломахь дона, лелош меттиг ярий шу дона, шу баккхийчара хьалха? Деллахьа, оцу нана тӀехь лелош меттиг мера баха, мичахь яра, хӀун яра, оьцуьнан хӀума ца хаьа суна. И меттиг йоцуш стаг хилла а вац, хӀун даьлча, ши массанхьа а дона. Лелийна хир ду дона. И лам хало ма бу, делахь. КӀентий багийна аре олура цара, ца хаьа суна, хӀун аре олура ца хаьа. Дукха хьолехь дона. ХӀинца оцу гел тӀехьа и кӀотарш йолуш цигахь Ӏийна уьш, хӀо юьртахь дона, хӀокху, хӀинца хӀокху Ӏаш долчохь яра шу хӀусамаш, мичахь яра шу? ХӀо метте тӀехьа вайн хӀусамаш яра, лаха кертахь ШаӀрани яра, волчу кертахь вайн деваша СаӀдулла вара. ХӀаъ, хӀаъ. ТӀаккха Астулли, Дадалла, Абубакар болчохь вара шаьшшинна цӀенош долуш Ӏаш. Абубакар болчохь. ХӀаъ, оцу урамехь. Абубакар, оцу лаха дона, и цхьа, тхо лоза а лоруш, цхьа майда яра-кх дона, беш дона. Оцу Санетагара лакхахь йолу и меттиг юьйцу ахь? Ца юьйцу. Ца юьйцу. Сехьа юьйцу, хӀа, хӀара юьйцу. Я, кхийти, кхийти сан, кхийти. ХӀинца ехаш ло йолу меттиг хӀокху. Ӏалавди доьзал ю. Я. Кхийти сан. Ши чоь яра, кхо чоь яра. Ну, оцу хенан замане хьажийна хилла. Оцу хенан иштта хьабохучу хенан, хӀинца хӀокху хӀинца шу Ӏаш долу латта иштта тӀехевшина, сразу хевшина? Хевшина. Да. Я. ТӀаккха юха хӀинца шу дона хӀинца гергарло долуш ду, шу оцу Астулли агӀо йоцуш кхин дона, хӀо юьрта баьхкина шу тайпана нах кхин бу аьлла хезий шуна? Вайн тайпана нах. Шу гергарло йолуш, вуьшта тайпана нах бу кхузахь дона. Ригахой дуккха а бу, нижлой бу, тӀаккха бу, цӀадахьарой бу. Гергарло йолуш, кхин хӀара ву ала. Вуьшта тайпана нах бу аьлла гергарло лело кхин хӀума иштта, иштта. Им кхетар со. Ну, иза а дона, хаттар ас хӀунда аьлча, тӀаккха юха хӀинца дӀадохадала и хан ю дона. ТӀаккха хӀо юьртахь долу хьал дона, хӀинца хьо жима волчу хенахь иштта доттагӀа лелош, иштта кегийрхой шайн и накъостий хуьлуш меттиг хилла. ТӀаккха эццехула иштта юьртахь долу хӀума хьал хаарий шу ду, муха хӀун ду, адам Ӏер-дахар хала хир ду вайна хаар дона. ДоттагӀа варий хьан юьртахь оцу хенахь? ДоттагӀа хилла жима ма вара. Ну, жима елахь дона, хила ма бераш ловзуш лелаш. Лулахой. Сайпуддин лаха Энистар болчу кертахь вара. ХӀа. Оцу, хӀа. ХӀинца маьждиг бахьанца мила вара? Хьуьжар. Хьуьжар ма яцара, я лахарниг яц. ХӀа, хӀа, хӀа. Туркун ваша вац, хӀун яц цӀе? Муса? Муса. Муса хӀусам. Муса волу кертахь вара. ХӀа. Сайпуддин. ХӀа, хӀа, хӀа. Лакхара Сайпуддин. Илесов. Илесов вара. Оцу, хӀара Илес Мухьаммади вешин кӀант ву-кх? Ву. Вешин, хӀа, иша. Цигахь эццахь Ӏаш бара, барий? Бара. Бара, хӀа. И кӀант вара соьца ловзуш, и Сайпуддин. ХӀа. ХӀа, гондахьа дора, хӀа, гондахьа берш, уьш хӀорш, бехаш берш, уьш барий оцу хенахь ду, церан дай барий Ӏаш? Оцу хенахь Мовли лакха беша Ӏаш вара. Мовли до, оцу Висайто Абукара тӀехьа цхьа е меттиг ю-кх церан, эццахь Ӏаш варий те? Лакха Ӏаш. ХӀа, лакха, баца. ХӀокху кертахь вацара, цхьа чхо яра церан хӀокху кертахь, хӀумма а яцара. Мухьаммад до дукъахь вара, варий? Мухьаммад дукъахь вацара, Мухьаммад лакхахь вара. Вара. Мухьаммад вай цӀа даьхкича эццахь вий беш. ТӀаккха хӀинца хӀара лакхара дона уьш, хӀара со жима волчу хенахь дагадогӀу суна хӀара туькан баба яра. Туькан баба олуш. Туькан баба яра. Туька яра цуьнан лакхара. Туька яра, яра туькан баба дона, цуьнан цӀе хӀара яра, собар де. Амант. Амант яра. ДагадогӀу суна, иштта цхьа лекхо де йолуш дона. Яра, яра. Уьш, хӀорш ГиланегӀар, хӀокхуза иштта бахховшина бара, бари? Бара, бара. Махьарлаха бара, ГиланегӀар, хӀокху кертахь бара. Гилани, Гилани деза хӀун яра вана. Иди. Иди. Иди, хӀа. Оцу кертахь бара. ХӀа. Оцу Мусаилахь хилла ю сан деша. Мусаилахь оцу кертахь. ХӀа, хӀа. Даккхий цӀенош дара вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа. ДачагӀар уьш хир бу-кх ду. ХӀа. Дача а ду, оцу сеццеле. ХӀа, хӀа. Рамзанна, Суппен бохуш ши кӀант вара церан. ХӀа, хӀа, хӀа. ХӀа, уьш бевза, хӀа. Ян и суна дага йоккха дага до, туькан баба йолу. Иза вову хьуна а вор вац, и дуьйцуш хила била. ТӀаккха иштта лулахо иштта хии вай. ТӀаккха хӀинца дӀадохочу хенахь дона, дӀа муха дохийна сурт ду, хьуна хӀумма а дагадогӀу жима волуш цхьа дагадеха, мичахь гулдинера шу дӀадохочу хенахь? ДӀадохочу хенахь вай лаха Хижанера керта гулдира, Абу-Вера. ХӀа, дона, иза а дуьйцуш хезна суна. Дехора а дара боху цига иштта, хӀа, гулдина, хӀа. Цигахь гулдина. Цигахь гулдина. Цигахь буьйса яьккхина, йо Ӏуьйранна. Са ма хиллинехь маьлхашкахь даьллачу хенахь дӀадигира. Военный судобекарш яьккхина, цу тӀе а доьттина дӀадигира. АхӀа. ТӀаккха шу дӀакхачар мичахь хилла шу? Кхин ялсамани цхьана машен тӀе а юттуш, дӀадигира. ХӀа, хӀа. Шу ша деш дона хӀинца астул доьзал буй? Цхьанна стеллирий шу? Цхьанна нисделира. Дера. Вайн чуьра йиша, вайн ши деваша цӀахь висира. И шиъ до богуш воцуш висира, хӀун муха иза? Воккханиг Дадал бохург бӀаьрса дӀадайна вара. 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 ХӀаъ. ТӀаккха важа Астул бохург цул жима вара. ХӀа. Иза цуьнга хьоьжуш висира. Цара ма дика витийтина и шиъ. И шиъ висира. ТӀаккха иштта мила воккху, Абу-Шайдера да. Баху виснера тӀехь. Виснера. А. Цара дика битина хьуна уьш тхо. Ас хӀун боху аьлла? Тхан ден да МӀажиг вуй, цуьнан хӀусамнани доккха долуш, цомгуш долуш, махка тӀе дона, дӀа а дигна, цигара дӀа, паргӀат машинаш балур бу аьлла, уьш Ӏадда а битина, дӀабахана тхайнаш дона. Ю уьш дона, дӀа ма балийна цига дона. ТӀаккха вовшах ца кхетта-кх уьш дона. Цара шиннах дерг хиъна дац тхуна. Дац. И тхан МӀажиги, цуьнан хӀусамнана Зазуи, до, Эльсинджер до, боли, вешин кӀант Наиб бохуш, цига кхаьчча хилла и, цара до, цига дӀакхаьчча дона, кӀира ха ялале, тӀаьхье-хьалхе ший делла дӀадоьллина, хаза дона, шайн дешна нах хилла тера дӀадоьллина. Иштта вайчарах ца кхетта, иштта хӀума хилла, и вовшах атта кхетар ма бац дона, маьӀ дӀабигина хилла. Иштта до, тӀаккха шуна и вовшах ца кхеташ, иштта дона, иштта цхьана дӀабоьхкина хир бу-кх цхьамма. ХӀа, Дала гечдойла, Дала декъал бойла. Иштта, хӀа. СаӀдулли вай дохочу хенахь цхьана машен тӀехь хилла, цигахь цхьаьна нисбелла. ХӀа. ТӀаккха СаӀдулли хӀусамнана а яра, Шелера яра. ХӀа. Ватнерчуьра цуьнан хӀусамнана, цуьнан воккха волу кӀант Тута бохуш вара. ХӀа. Иза нехан кара валар хилира цуьнан, дӀа дечиг чу хаьттича, дечиг кхетта. Кхетта, хӀа, хӀа. Юха оцу Шелахочо вина кӀант вара, Гилани бохуш вара, меттан цунна девешин. Иза а Казахстанехь велира. Ша цхьалха цхьа пӀелг санна, цхьаъ вара цигахь вала а велла, цигахь дӀа а велира. Велира. Кабинский районехь. Шу мича кхаьчча бора оцу районе? Оцу хенахь вай дохийна дӀадигинчу хенахь. Мичахь кхечира? Акбулакхе, Ӏадисен Акбулакхера дӀадигна вай. Цига дагадогӀуш дийца? Акбулакхера дӀадигна, Аксай дигна. Аксай, а. Аксай. ХӀара Мухьаммадара, Чани Мухьаммадара, Селхьара, ХӀотничуьра. Сайди бохуш бара. Бара до, Сайди Къор вара, селахь дона жима дешна а волуш вара, уьш буьйцу? Буьйцу, буьйцу. Тхан ден, ненан ден хьал лакхо бара уьш Ӏаш. Лахьа вара Сайди, лакха селахь вара. ТӀаккха кхидӀа? Цигахь, цига дӀа а дигна, цигара юха бӀаьста ялли, ялазан йолуш, март баттахь вай цига дӀадигира. Февраль баттахь дигна. 23-чу февраля дӀадигна. 23-чу. Март баттахь уже цигара дӀадигна. Цигара дӀадигна, тӀаккха. Цигара дӀадигна. ТӀаккха, хӀа. Кизил бохуш метте дӀадигна. Кизил-Орда ю те? Кизил-Орда яцара, Кизил-Ту бохуш. А, Кизил-Ту. Хабдера дӀа. А, кхидӀа ме гена метте. 40, 70 километр. Степи дӀадигира. ТӀаккха? ХӀан тӀехь божли говраш чу лохкуш, божал бен хӀума а йоцуш. Яцара. Оцу метте дӀадигира. Каналаш яхьа. Хи далу каналаш яхьа. Аренаш дона, хи дуьллуш хир ду-кх цара? Хи дуьллуш. Да, цигахь дона, йокъа хуьлуш долу дела хир ду. Иштта и болх лелийна оха. А цигахь и баккхийчара и хершнаш дохуш, и хи дуьллуш, и хӀума, и белхаш беш, и лело латта хӀума нислорий, тӀаьхьо делира? Лело, тхуна лело, цхьанний тайпара латта дацара тхуна. Дацара. Дацара. И тхо тергал деш стаг вацара, болх бинчун, план йинчун луш продукт яра цара. ТӀаккха эвтарара. Иштта хӀуманах величина да кӀант. Ӏумар бохуш кӀант волуш вара иза. ХӀа. Фамилия ма дагайогӀу церан? Мухьаддин варий, Махтир Мухьаддин бераш дара, вайн кхузахь учитель волуш ма вара. ИмӀелия. ИмӀелия, Мумадия, тӀаккха ИмӀел директор школы хилла ву, Мумади кхузахь тӀедаьхкинчу хенахь учитель, истори хьоьхуш хилла ву, тӀаккха Лом-Ӏела до юьртда вара церан. Уьш. ТӀаккха кхечанхьара барий шуьца до, хӀинца дӀабохийна нахчий хилла хир бу, гӀалгӀай? Нахчий бара, дехьара, хӀинца охьахь ю иза, Медина бохуш, Бубакарара болчу оцу кертахь Ӏийна Медина бохуш ю. ТӀаккха Бубакарера шича а йолуш. Хаьа суна, до лакхахь шайн до, ийзош ду бохуш, цхьа юьртда волчу хенахь, уьш хьала а бохуш дона, шайн дай хилла меттигаш бохуш, иштта лелла тхо дона. И цхьа ши зуда яра хьалайогӀуш дона. Я иши, я хьуна. Иши зуда, я? Я иши хилла. Цаьршиннах цхьаъ яра, и цхьаьна тӀехь вала а вели, иза цӀе йицъелла суна цуьнан. Аргунехь вара иза, кешнийн хехь волуш. Даккхий кешнаш ду иза. Цуьнан хехь волуш вара, вари? Хехь волуш вара. Иза иш бара Ӏийна? Иза а вара цигахь. Цуьнга маре а яхана, хӀара Меди ю иза. Абу-Карар волчу. Кхийти со. ТӀаккха хӀинца цигахь дона, дӀадаханчохь йисира шайга, цигахь яьккхина иштта дона и? Цигара цӀа догӀу аьлла, девдда дӀа а дахана тхо. Мича девдда дӀа деш? Хьанна. ХӀинца хьаьвчаш долу сурт суна хьахетарехь, Волги тӀе тхо кхачалда а дац Астраханский. Да, эци мича кхочур, кхочур да, да. Кхачалда а дац. Да. Гурье. Гурье цигахь дона, хиш ма ду цигахь. Цу тӀе бен тхо кхачалда а яц. Урал хи ма отар, и Урал хи ма ду. Нисса къилбехьа дӀа а йохуш, буьйсанна дӀа а йохуш, дийнахь ца йохуш. Дийнахь шайн ца гойтуш дона, иштта собар деш дона. Иштта дӀаихира тхо. Тхан дай Ӏабдулла, СаӀдуллий, вайн деваша. Ӏалавди, Мовли, ШаӀрани, сой, тӀаккха Леист вайца яц. Леист яц. Яц. И марехь хир ю иза. Марехь яра, тевзанхочун. И мила вара тевзанхо? ТӀокка бохуш вара. ТӀокка. И цхьа дош ду-кх, со хьуна, хьенех, со тӀокке бахам тӀера хӀума ца моьтту хьуна бохуш, со цхьа олуш хӀума ду. И тӀокка хилий те? ХӀунда аьлча, и хӀунда, и тӀокка дона, цхьа таро йолуш санна сурт ду-кх кхуччуьра. ТӀокке бахам хилла, тӀаккха и бахам сан бац дона, и суна бахам болуш вац бо. ТӀокказа баха. ТӀокказа баха. ТӀокказ бара, тӀокказ. ТӀокказ. ТӀаккха мича бара, тӀаккха да. Цигара дӀаихира тхо, арахецна. Ой, шайн хӀусамаш Ӏадайтина дӀадахана шу? Какой хӀусам, хӀусам муха ву тхан? Говраш Ӏан тӀехь дастаьлла чулоккхуш йолу говрийн божал ду, хьаьхна а дац. Кхин хӀума а яц шу, яц? Кхин хӀума а яц. А цигахь мел хан яьккхина аша тӀаккха? Делла хьуна, хӀинца аьлча вац суна, хаам ца хаьа цигахь, бутт баьккхина, ши бутт баьккхина, баьккхина. ХӀаъ, аша дукха ца баьккхина. Ӏабдурахьман бохуш вара и эвтархо. А, Ӏабдурахьман, Ӏабдурахьман. И до, кешнаш. Ши зуда а йолуш вара иза. Хехо. Иза а яра, юха Бигал бохуш ву кхузахь. Окху Жамал-дера йиша ю иза, ден йиша ю иза. Иза а хилла. Иза а яра цуьнгахь. Бигал бора? Бигал. Мигал, Мигал, хӀа, Мигал. Бигал, Бигал. Бигал, аса, Бигал, хӀа, хӀа. Ой. ХӀа. ТӀаккха? Йиша яра цуьнгахь. И Ӏабдурахьман вара пардук луш верг. Вара. Пардук луш вара, хӀа. И шу цу веана тӀаккха? А, ца веана, тхоьца дӀа ца веана. А, цуьнан гӀуллакх дика хилла хир ду. Дика ду те. Тхаьш гоьнаш ерг, тхуна юргӀанаш дерг дӀа а яьхна, чохь йолу хӀуманаш. Кха гӀайбеш чохь йолу месаш хӀума дӀа а яьхна, чӀоргаш схьа а эцна. Ацарах шад бина тхаьш йолуш йолу пардук яцайда, дахана тхо дӀа. Къилбехьа дӀа а йохуш. Буьйсанна некъ беш дийнахь Ӏад Ӏаш. АстагӀфируллах. Малхий дац. Гуш верг Дела ву. ТӀаккха цхьа догӀа дена йиттина йолу айманаш ю, южуш олу цу. Уьш ю. Оцу чуьра хьайоьций хи, чекхдоккхий. Ну, чӀогӀа бан а лоций, иштта. ЦӀару цӀена Ӏаний долуш чохь. Гела тӀе ас догӀун, ваханчу хенахь аса а белла, иштта. Хьагаллин догӀун ма. ТӀаккха казакийн йохийна гӀишлош ю нагахь, пеирехь болуш, боцуш, хьалха ярташ Ӏийна вай. Цига хуьлу девлла. ДӀаихира тхо тӀаккха тӀаьхьара оцу хӀорда тӀе кхечира тхо, бӀаьрго ма лоцу вара и хӀорд. Цу тӀе кхачале, мацалла, эхь хӀума ма яра тхоьхь, елахь а, юкъе юьрта вахана, Ӏалавдис а, Мовлиди, кхин хоттунхой бара церан, церан дага ца йогӀу суна. Шуьца бара? Бара. О, шу дуккха а дахана хилла тӀаккха? ХӀунда бара дера. ТӀаккха и ши зуда а яра, и аса веӀий вийцина волу кешнийн хехь верг. Ва Ӏабдурахьман. Ӏабдурахьман вацара важа. Хоттунхо вара, Маманхо вара. А, тӀаккха? СаӀид. СаӀид, СаӀид. СаӀид вара иза. Ши зуда а яра, СаӀид вара, кхин бара тхоьца. Хоттанечуьра. Кхин цхьаъ яра, шиъ яра, семья яра. ДӀайохуш. Цхьана кӀузах. КӀуз баьхна вайн шина вешо, кӀуз баьхна, котам еара. Базар. Какой базар? Юьртара. Юьртара, хӀа, хӀа, хӀа. Базар мичахь ю цигахь, базар хӀун меттиг яц. ТӀаккха юха кхоалгӀачу дийнахь вахара, доьалгӀачу дийнахь вахара ца хаьа суна. Вахана цара шимма куз белла, сарса еара. Сарса и деккъачу морзех йиш ю. Морз дуй деккъа? Морз. И морз кхехка деш, хоттун кемош деш ю иза. Иза морзий остатки. Иза сискал санна хӀума йо цара. А, горг йо хир ю кха? Горг. Иштта тому йо. Иштта йоккха вай чорпа тӀулг буй, оццул. Йоккха йолуш, иштта тому йолуш хир иза. Оккхул еача, кхин тӀе еача, уже чолаза йо. ГӀаьхьийча до. Мерзи йолуш. Йо. Ца там, совйича до. Ца там боху цо. ТӀаккха? Оцунах кузбелла веара юха. Иштта. И пал лелайра ву гӀала. ТӀаккха шу мича кхечи тӀаккха цигархьа? Оцу хӀурда тӀе кхечи, хӀурда тӀе кхаьчча, эс меттехь тхуна тӀаьхьа казакаш баьхкина тоьпашца. Тхо дукха далий. Шаьш дона хьадевллачу юха дӀадиги шу? Межрайонера даьхкина Хабдинский район, давай назад аьлла. Тхо кӀегар далий. ХӀара дуьне доьхча тхаьш Ӏийначу метте тхо гӀур дац аьлла. Киза даган тхан дома ма да, цига до. Ӏер дахар до, не те. Эрна хӀаллакхилла. Цхьана немцойн колхозе дахийтина тхо. Цига гӀоле хилла дерг до. Искра олуш колхозе. Иза бакъара стаг вара, и немцо вара, хиллера иза. ТӀаккха казакаш канцалахь бойтора, Буьйрина биссина болу берцка берг, мекъа берг, кӀенка берг, ца лахьбойтура, хьаста аьлча. Юха агӀале. Хьала хьуна вахча, тӀе говр етташ, дена-нана а хьийзош, казакаш. ДӀабоккхура иза. Вай бусурба нах бу бохуш ду, цӀе юкъа лазоне. Бусурба бацара уьш. Иштта и пал лелайра. Юха оцу меттехь, оцу немцочо, хаза цигахь, хаза гӀуналла а деш, Ӏаш дара тхо. Оцу меттехь вуьйрина, веана вон диллина, юха со цомгуш хили. Хорш йохуш. Шелвелехь. Хорш йохуш. Хорш, цомгуш хили. ТӀаккха со больнице эцна, со а, вайн да а, Ӏалауди а, ШаӀрани а, Мовлид, тхо дерриш а дӀадаха, Ӏаш дуьйладелла. Оцу хенахь шуьца нана юй шу? Нана яа ма яц, нана вайн цӀахь елла. ЦӀахь елла ю. ТӀаккха шу до, децан шу кегий бераш ду-кх цо дӀадигна. Бераш ду-кх цо. ДӀадигна, девижарий, мишти. Да хилар бен. Нана яа яц. ТӀаккха оцу меттехь Ӏаш дуьйладелла, тхо больнице даха, Хабде дӀакхача гаьнна меттиг ю, где-то 40 елахь, 30 елахь километр. Оцу хенахь машен яц, цхьа а тайпа салаз яц, гӀаш. ДӀадахана тхо. Оцу районе кхачале, новкъахь колхоз яра, Михайловка олуш. Немцойн колхоз. Цигахь цхьаъ вара, шиъ вара, гӀазкхи, казак бен, казак воцуш. И гӀоле хилла. Только немцой. ГӀоле хилла, и. Тхуна, тхо цара дӀаоьцур долуш ма дац. Буьйса яьккхи-кх оха цигахь. ТӀаккха дика цара долу а дина немцоша. Юха Ӏуьйранна, юха хьалагӀоттина, юха Хабде а дахана, эццигахь со дӀавижай, хӀорш эгар баха. Оцу немцойн колхозехь битий уьш, дехьа. Дехьа. Немцойн колхозехь ца бити, дехьа колхозехь. Оцу колхозера дика куьг гена важа. Аш Михайловка олуш ерг ма таро йолуш яра. А тӀаккха хьан да, вежарий битина меттиг, и хӀун меттиг яра, и дагайогӀу? Искара яра. Искара, кхидӀа, тӀаккха. Цигахь, цига эгар бахара. Хьо больнице вахьа вижий хьо дора? Со Хабде, оцу районе. Вахьа вижий, оцу районехь, и со хьаста яла йоллалц, суна хьахетарехь. Хиш даш доллалц. ТӀаккха кест-кесте дуьйцуш там бацахь, туалете со вахча, иштта готта а долуш, иштта дехий а долуш кор дара. Вай цӀа даьхкале, цӀа даьхкичи, со оцу районе вахча, оцу туалете хьожура цу гуйре. Астагфирулла. ХӀинца а хилла-кх и гӀишло? И гӀишло йолуш яра, больница йолуш. Больница йолуш хилла. Йолуш яра. ЙохӀийна хӀумма а дина а яцара и больница. Юха шаьш Ӏийначу Казахстане лелла-кх тӀаккха? Казахстане ихира-кх со, балха ихира. Дера, тиллачу ма ца волу. Со цӀа валий, районе вахча. Ма веза. Туалет. Езамхе. Циха дӀахьажора со оцу корехьа, къилбехьа дара и кор. ТӀаккха сайн цӀернаш бохуьйтехь сайн тӀехь. ТӀаккха цӀа воьдий хьан, ери воьду со цӀа аьлла ас. ХӀалла гӀазкхи мотт кхеташ ца кхеташ. Давай аьлла. Ара а ваьккхина, салаз тӀе а хаийна. Оцу юьртара хьаьжа лелайна, лелайна, лелайна со. Акъал вахьа-вахьа детдоме охьавиллий, ван карт ю, ара а ца валуьйту. Иштта и болх хилий суна. А детдомехь мел витий хьо? Детдомехь кхаа шарахь хилла со. Кхаа шарахь. ТӀаккха вуьш дона, ну, оцу хенахь дона, хӀинца вай чуьра дона, деши, дейиша а дона, детдоме елла цара, хӀунда аьлча шайн жимахван атта хилла, атто хир ю аьлла. Иштта буьтуш хилла цхьаберш ду. Ну, цхьаберш дона, Ӏуналла дан стаг воцуш биснарш дона, уьш дӀабахана гӀазкхий хилла, хӀун хилла ца. ТӀаккха дона, хьайн уллехь гергара нах болуш хьо витина хир ву цигахь дона, цхьа ха яллалц дона. Оцу детдомехь Ӏийна со, и Ӏабдурахьман вара цигахь завхоз. Цуьнан кӀант вара цигахь воспитатель. Оцу Ӏабдурахьман. И тхан бригадир хилларг вуй, канал шу. Бригадир. ТӀаккха оцу меттехь цигахь Ӏий, шолгӀачу шарахь дара и. ШолгӀа. Я оцу гуьйрина дара и, ца хаьа суна. ДӀадигина оцу цигара, оцу детдомера. Йо, суна тӀаьхьа ца баьхки, суна тӀаьхьа мила вогӀур ву? Да велла, сан дӀа ма ваханехь. ТӀаккха дӀа ма ваханехь, ши ваша лаьцна. ТӀаккха да велла, цомгуш хилла. Цхьа ШаӀрани висина, всё, цхьа пӀелг санна. И ГӀабдихьа а вена, хӀара Майхьатар, Идеяр, Адамар болчу ГӀабдихьа вена, ГӀабдера Бактари. ХӀара хьан да дона, Далла гечдо, Искрахь долчу хенахь велла. Колхоз Искра. Вайн да Искрахь велла. ХӀа, Искрахь велла. Каш доцуш велла. ХӀа. Каш дац тахана тӀе. Ой, им дуккха а ма белла уьш, иштта. Дама, иштта дӀатеӀийна. Ӏан тӀехь дона, иштта лайла дӀа а теӀош дона, иштта битина ма бу дуккха дона. Валла так ца хилла. ТӀаккха. Дера белла. Дала декъала бойла кхаш дона, иштта. Хилла, хала зама хилла и дона. ТӀаккха юха шу висина дона, шиъ дона, юха цӀа вар муха нисделла шу шина, хьой ШаӀрани? ЦӀа вар муха хилла хьуна аьлча, со аса детдомера Октябрьский детприёмнике дӀавигина. ХӀаъ. Октябрьский детприёмник. ХӀаъ, детский приём. Детский. ХӀаъ, хӀаъ. Оцу бобарш тӀехь мел долу бераш. ХӀаъ, тӀегулдеш, хӀаъ. Цига дӀавигина. ХӀаъ, хӀаъ. Со а вигина. ХӀаъ. Иза мила воккху, Хуту бохуш яра иза. Хуту. Воккху, Резиев вар вуй? Ба. Элстинчохь вацара церан кӀант, вуьйра цуьнца. Ӏибади. Вот Ӏибади нана соьца яра цхьаьна. Яра. Яра. Хотнечуьра Минайс бохуш кхин цхьаъ яра соьца. ХӀаъ. Табарик бохуш кхин цхьаъ яра. ХӀаъ. Элстинчуьра кхин цхьаъ яра соьца. ХӀаъ, оцу детский доме. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. ХӀаъ. То. Оцу Октябрьскера сразу буьйса яьккхина, юха ца яьккхина ца хаьа суна, хӀаъ. Цига дӀадигначара юха тхо Яйсане дӀадигий. ХӀаъ. Яйсан Мартукский район. ХӀаъ. Кхечу район. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. И Мартукский район Ахбулакхана уллехь ю. ХӀаъ, доза хилла, хӀаъ, хӀаъ. Ахбулакхана уллехь. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Где-то 12 километр елахь, ткъа елахь кхин яц иза. Цига дӀадигий. ХӀаъ. Цигахь детдомехь хилий. ХӀаъ. Тхо. ХӀаъ. ТӀаккха цигахь кхийтира со хӀара, оцу Эрмирзин йиша. ХӀаъ. Ӏибадин нана. ХӀаъ, хӀаъ. Цигахь яра. ХӀаъ. Иштта вовшах кхийтира тхо. Цигара юха оцу детдомера тӀом дӀабеъний, кхайкхий тӀом. ХӀаъ, 45 ша уже чекхбаьлла. ТӀом кхайкхийчи, хӀаъ. Октябрьский яханера, тхан директор зуда яра. ХӀаъ. ТӀаккха замдиректор стаг вара. И стаг волуш, и зуда Октябрьский яхана а йолуш тхо детдомера мукъа даьхна. Мукъа дахалий ду иза. Мукъа дахалий детдомо тхо баккхий хилла, 15 шераш ду аьлла, кехаташ даьхна. Ну, паспорт меттахь кехаш делла хир ду-кх шуна? Кехаташ даьхна, со а вахийти, цхьа нохчо ву со. ХӀаъ. Октябрьский. Октябрьский деша. Деша. Деша вахийти, железнодорожный училище. ХӀаъ. ЖДО олу. ЖДО, ЖДО, хӀаъ. ЖДО олу. ХӀаъ, хӀаъ. Цига вахийти, со а вахийти, немцо а вара соьца, казак вара. Ялх вара тхо, ворхӀ тхо. 45 олуш шарахь вахийтина? Вахийтина. ХӀаъ, тӀаккха? ТӀом дӀабаьлча. ХӀаъ, тӀом дӀабаьлча. ТӀаккха. Оцу меттера цара дахийтичи, Мартукский районехь чекхдовла дезаш ма ду тхо. ХӀаъ, хӀаъ. Иза меттехь чекхдевлла, лакхаллий, лакхаллий, дустан а дуьстина. ХӀаъ. ХӀораш ерг, хӀора хӀума ерг мел еза а хьаьвсина. ХӀаъ. Тхо ЖДО дӀадахийта. ХӀаъ. ЖДО дӀадахчи, открытый вагон тӀехь дӀадахана тхо, пассажирский яц тхуна. ХӀаъ, ну, да, хьуна да. Платформа. Хир ю до, кӀор кхоьхьуш, цхьа цум кхоьхьуш хила хир ю. Оцу тӀе хевшина дӀадахийта, оцу тӀехь суьйранна дӀакхечина, дӀакхаьччи, эцци тхаьш цхьаццанхьа буьйса а яьккхина, юха Ӏуьйранна тӀедаха, Ӏуьйранна тӀедахчи, ЖДОшна. ХӀаъ, хӀаъ. ТӀедахча тхо. Заявлениеш язде элий. ХӀаъ. Заявление язда, ши класс бен образование яц. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Цхьа бахьана де ас. Ну, хӀаъ. Нохчо ву ма хиънехь со назад аьлла кегар ваккхий. Ваьккхи. Ваьккхи. ХӀаъ. Кегар ваха, со ваха. Цхьаъ вара, шиъ вара соьца. Казак а, немцо а вара. Цхьа а дӀа ца йийцина тхо. Дерг эгар даха, иза меттехь, юха цул тӀаьхьа Тхан директор Актюбинский яхна а йолуш, тхо детдомо паргӀат довлийтина. Актюбинский область цхьаъ йолуш, Соль-Илецкана гена йоццуш ю, 15 молочный совхоз олуш. Хабдинский район ю, Конечный. Уралца граница деш ю иза. Иза метте цига дӀадахийтина балха. Цига дӀадахча балха, цигахь тхоьга аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, гурралц болх бер бу аша колхозан, совхозан. ТӀаккха картол лохкуш, хохуш, бохуш, кхин деш, важа деш. ТӀаккха гуьйренна деша дохуьйтур ду шу. Детдомо. Шот детдом. Обмундирование олу тӀеюхучунна. Ду, хӀа, хӀа. Цунна я ахча доуьйтур ду шуна, я товар доуьйтур ду шуна, шуна тӀеюху хӀуманаш тӀера. Аьлла. Эцу меттехь кхаа баттахь болх бий, хохуш, дохуш, картолаш йохуш, иштта и болх бичи, соьца минаш ю, кхин долу бераш ду, кхин хотне чохь маре деш, хӀинца белла уьш. Иза меттигера юха мохк пуста вахийти со. Инженершца. Землемершца. ХӀа, кхеташ, хӀа, хӀа. Цига вахийтичи, цигахь букъ ю тхан йина, оцу бинахь буьйса а йоккхуш, кхаа-деа дийнахь цигахь буьйса а йоккхуш, цигахь юха юьрта веана со, юьрта веачи, центре. Центре веачи, эхь тесна ло а ду, ноябрь бутт бу. Эхь тесна ло а долуш, веача юьрта, юьрта суна, тхан детдомехь бераш долчу цхьа кӀант веа, нохчо кӀант. Оцу юьртара вара. Иштта хьан деваша ву веана. Схьа а долу. Лаьцна вара иза. Лаьцна вара. Шу дӀадохучу лаьцна вара? Вацара, цул тӀаьхьа. Цига. Тхо даьхкинчул тӀаьхьа лаьцна иза. Эцци и веана, хьоьга дӀавола бах. И мичахь ву? Битимироваргахь ву. Элстинчуьра Битимировар, хьуна бевзина хир. Бевза ду церан. Вот. Битимиров, церан директор школы хилла а ву церан, юха, вот, районан хьаким хилла а вара дона, и. Бевза ву Битимиров, хӀа, тӀаккха. Уьш цӀе яьккхина бара оцу районехь. ТӀаккха оцу совхозехь. ТӀаккха церан цхьаъ ревизор вара. Гилани яра цуьнан цӀе, ца хаьа суна хӀинца аьлча мотт. Вай цӀа даьхкича, вайга а веана, Ӏалавдица мо. Гилани бохуш вара церан дона. Ӏалавдица шайн кеппеш лаьцна Ӏийна вара иза. Ревизор волчара. Область ревизор вара. Цигахь Рахьимат бохуш яра церан нана. Цигахь ву вайн деваша. Цига дӀавола бах. Цига тӀевессина хир ву-кх. ТӀаккха иштта бу уьш. ТӀаккха юха вахана со кӀантаца. Вахана, вахчара ву чохь. ТӀаккха мел кхетта, хьалдан могуш вара. ТӀаккха. Газ дукха юьйш? Я дерах. ДӀакхоьссича, цхьа кхо шо хир ду газ. Дукха ха ю, а. Иштта. Хьул, хьул. Вахана оттал. Вара цхьа ту хотту. Юха метте. Аса меттехь. Юха, илла-билла, шен дӀаволий. ДӀавоьду со, дӀавоьду, суна дешар хуур дац, казакийн дешар бен цӀе дан дац. А казакийн дешар суна дешар хуур дац. БӀаьсте аьлча вогӀур вара со, Энес, вайн дега. Девешега. ТӀаккха аса бина болу болх, сан эрна хуьлу кхаа баттахь бина болу болх. ТӀаккха детдомо йоуьйтуш йолчу хӀуманах волу со. ТӀаккха ахча а ду суна детдомо доуьйтуш долуш. 44 рубля ду иза. Иза а ду. Оцу хенахь дика ахча ма ду и, шун хьуна. Ахча ду иза. Дан де, хӀа. ТӀаккха кхаа баттахь совхозехь болх бина ахча а ду суна хьадала дезаш. ХӀан-хӀа, илла-билла дӀавахахьара шен цӀийнца. ТӀаккха новкъа дан дийр. со шеца дӀа ца веача. А директоре ца олуш сан валла дац Ӏенес. Подхоз яра вай болх бинарг. Оцу колхоза подхоз олуш. Подхоз олу. Подсобное хозяйство. Подсобное хозяйство. Яра оцу совхоз. ТӀаккха цуьнга ца олуш сан валла дац, директор шена вайн директор, аьттехьа а ца дитина шена, хьо дӀаваийта. ТӀаккха. Хьо гуьйрана деша вахийта дезаш ву шен бах, тӀаккха шуна Ӏамо езаш швейный мастерской, белхаш бу бах шуна Ӏамо безаш. Ваийтур вац ша, хьеха ма де, элира директоре. ДӀавахахь хилла-била. ТӀаккха дика ду аьлла. Цо Ӏуьйранна хьо валахь тӀаккха, элира соьга. Ӏуьйранна сатасале 4 долуш. Тесна ду а ду, вехь хьакхалге долуш. Ӏуьйранна сан ма тесний хьала а гӀаьттина, элира аса бераш. Соьца дӀавалучунна дӀадогӀур ду шу. Ас юург юур ю аша, ас юхург юхур ю аша. Сан шуна дан дика делахь дацахь, ас хьоьгург хьоьгур ду аша. Шен ца лаьий, ца лаьа дика ду аьлла. Со Ӏуьйранна ца тосуш, 4 долуш дӀаваха. ТӀаккха тхаьшшинна чӀей хӀума а белла, регӀантара уьш верг хьала а хӀоьттина. ТӀаккха важа ревизор йолчу цхьаъ вац. Оцу меттехь новкъа а ваьлла, тхойша хьавеа, оцу хенахь лелаш хӀума а яц, салаз-малаз. Нагахь нисъярча нисдо хьуна, тхуна ца нисъелира. ГӀаш даьхкира. ГӀаш веана тхойша, Курлус яра вен. ЖирнгӀуб совхозана уллехь яра Курлус олуш. Хотнечуьра дегилар бара цигахь Ӏаш. Ткъа говр хаьккхаш хьалха йолуш. Дегил вийцуш хезна, хезна, хезна. Цхьа велира вала. Хезна. Вот. Уьш болчу вен цигахь буьйса яьккхина ваша. ТӀаккха цигахь буьйса яьккхина, цигара Ӏуьйре хьалагӀаьттина тхойшиъ, со и вайн деваша схьа а долу. ХьалагӀаьттина, новкъа а ваьлла, гӀаш хьавеана тхойшиъ, Диканехьара болчу хен кхечира тхойшиъ. Третий Перми. Лакхара Дикане бу? Лакхара Дикане. ЖирнгӀуб ца. ЖирнгӀуб яра церан центр совхоз. Церан отделение. Дики, Мовли уьш цхьаьна хилла хир бу-кх цигахь? Мовли ван вацара. Вацара. Дикане вара, Мовли Алматахь хилла. Алматахь хилла, кхидӀа да, дийца. Махьар бара цигахь. Лахара Махьа, Къоси. Мегар. И Дикане, Бучи йолчохь, и Базант йолчохь буьйса яьккхина, юха Ӏуьйре новкъа веана тхойша, тӀаккха юха цигара. Юха цигара Ӏуьйре новкъа ваьлла, тхойша Жан-Журтахь чу вирзина. Делкъан Жан-Журт яра цигара хьалаиккхича колхоз, Жан-Журт. Эстинжара Жуспарра, Эддиярра, Ушаев Эддиярра, Турхандел Эдди варий? Зи Ширвани, церан да вара. Ӏиналдиярра Ширвани вуьцу? Вуьцу. Вуьцу. Магомадов. Ушаев, Элстинжар. Элстинжар Эддия. Элстинжар Эддия. Апти вара церан да. Цигахь бара уьш. Бара. Бара. Жан-Журтахь бара. ТӀаккха цига чу вирзина тхойшиъ, цигахь яма а яйна, цигара хьалаиккхина тхойшиъ, зудчун цӀе дага ца йогӀу суна, зудчун тхайшиъ яа меана волу. Ша дерг дагадойла а ма дац, дуккха хан ма ю дӀаяьлла. Цигахь яма а яйна, цигара новкъа а девлла, юха суьйранна малхбуза ламазана вайн цӀа кхечира тхойшиъ. Пятый Перм олура цунах. Пятый Перм, оцу муьлхачу юкъа йогӀуш яра Пятый Перм? Бактиаран юкъа йогӀуш. Цуьнан отделение яра. Цхьа тӀал долуш, кхо-диъ цӀа долуш, Иди, Адам, Шарди, Ширвани, уьш болуш, казакаш болуш. Юрт яра, пхи-ялх цӀа дара, пхи-ялх божла а дара. Так, хӀинца а багарбинарш ду, уьш вай юьртара бу? Хотнечуьра бу. Хотнечуьра. Хотнечуьра вац Адам, Адам, Иди. Адам, баха, Иди, Ширвани, Ширвани, баха. Уьш цигахь бара, бари? Бара. Бара. Вайн ШаӀрани цигахь вара. ШаӀрани цигахь ву, хӀаъ. ШаӀрани цигахь вара. Цига тӀедогӀуш ду шу, дуй? Леис цигахь вовшах кхетта. А, цига тӀедогӀуш ду шу, ду. МаьӀат яра шарде ненан цӀе. Оцу МаьӀата ког боккхуьйтур бац аьлла, вайн деваша цигахь сацийна хиллера. ШаӀрани тайпана цхьаъ бу, шаьш ког боккхуьйтур бац. Цхьана метте дӀасаьлла. Цига дӀакхечийна тхойшиъ тӀаккха. И хӀун район ю и дон? Хабдинский. Хабдинский, хӀаъ, я Хабдинский, тӀаккха. Хабдинский. ТӀаккха иза меттехь малхбуза-ламазна цига дӀакхечи, цига дӀакхаьччи, малхбуза-ламазна, эс меттехь вайн йиша а ю, Леис. ТӀаккха СаӀдулла соьца хьавеана ву, ШаӀрани а ву. ХӀара вуьш Адам, Иди, Шарди, Ширвани, МайхӀат, церан нана. ТӀаккха Хотнечу Эльсинджер, Гастиев Зайнди, Зайнди вежарий, РагӀий, уьш бара цигахь. Иштта эс меттехь Ӏийна тхо, юха кхана Ӏуьйранна, ю буьйса яьккхича кхана Ӏуьйранна маьлхаш хьакхаьдда, иштта гӀуркхе. Малх баьллачу хенахь, Ӏалавди ца кхечча лаьцчара. ХӀа, иза а лаьцна вара, варий? Лаьцна. ХӀа, вара, хӀа, хӀа. Мовлица лаьцна ма ву иза. ХӀа, хӀа. Со детдомехь волуш, и лаца а лаьцна, детдомехь аьлча и со больницехь волуш лаьцна иза. ХӀа, хӀа. ШаӀрани ша виссина, ша висча велла да. Иштта и бала хилла цуьнан. Юха иза метте иза схьа а веана, юха Музера йиша яра Седа бохуш. Хотнечохь яра-кх марехь? Хотнечохь марехь яра. Яра, хӀа, хӀа. Оцо вайн 6 километр гена бара уьш, колхоз яра, Митарар болуш. ХӀа, Ясуй Митарар бу? Да, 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 да. Митар я, тӀаккха Ясай олу цара, цхьаъ бу-кх шу, Шамсти иштта хьара барий? Уьш кхечахь бара. Уьш кхечахь бара, хӀа, тӀаккха? ХӀа. ТӀаккха эс меттехь Ахьмада яра оцу Седас цӀа валийна Ӏалавди, цига воьссина, хӀа, мухо инахь цига веана. ХӀа. Цигара вай долчу хьавалий, 6 километр бара вайна. Ай, Ахьмад бохуш церан и да варий оцу хенахь? Церан да ву, Музу ву, ваша. Ва, ну, церан да уккху иза дӀадахала велла хир ву. ХӀа. ТӀаккха, хӀа. Да. Иштта и бала хилира цуьнах. ХӀа. Юха шолгӀачу, кхоалгӀачу дийнахьехь со бежнаш тӀе, вайн йиша бежнаш дажош хилла, Красноярске дӀа а дуьгуш, хӀа, Беза тӀе етта. ХӀа. Дойни-Гурт. ХӀа. ДӀа а юьгуш, Ӏуьйранна дӀа а юьгуш, суьйранна цигахь хи мел дой, цӀа ерзийча, суьйранна хьакхочуш. ХӀа, хӀа. Оцу шадолхула и бежнаш дажош лелий со баттахь. ХӀа. Баттахь бежнаш дажийча, суна хӀара ахча чекхдаьлла шуна аьлла, да а деана, суна оцу тхан йишина цигахь болчу оцу Аламарний, Идиярний цхьа даккхий кехаташ дара. ХӀа. 3 туьма. ХӀа. Да а деана, хьаделли, буьйсанна 12 даьлча, хӀа, 25 километр центрера, хӀа, да а деана ахча, хӀокхо кхин дӀа болх беш лац шуна аьлла. Всё. Ой. Эрна хили тхан и. Ой. Вот. И ахча болх ца би, цхьа хӀума ца ди. ХӀа. Цхьа, оцу юьртахь цхьа туька яра бепиг боккхуш. Оцу буьйсанна йолуш яц, 12 даьлча деана ахча. ХӀа. Цхьана а дӀасаваха йоцу хӀума эрна бу. Вот, тӀаккха иштта кепара хӀун деана цара, и тамашийна ду-кх. И дара, массарна а хилира иза, цхьа тхан юьртана а доцуш. ХӀилла лелийна, бозбуунчалла лелийна, вот, иштта и бала хилира тхан ала гӀерташ. ТӀаккха цигахь дон дукха Ӏийра шу, цӀа даьхка дон, герга дахана ха бу хир шу? Цигара даьхкира тхо. Цигара тӀе даьхкира. Цигара даьхкира. ТӀаккха цигара тӀедогӀуш хенахь, шу тӀедогӀуш, шу цхьа доьзал боцург кхин барий шу цӀа богӀуш тхо? Идиар, Адамар бара. Ӏалавди, ШаӀрани, уьш хьалха баьхкира. Муьлха шо ду шу тӀедогӀуш хан? Делла, суна хаам ца. 1957, 57, о, цхьаберш догӀуна, бакъо ялале, 56 баьхкира. Бакъо ялале баьхкира Ӏалавди яца. Цхьаберш. Со тӀехь бакъо яьлча веара. Бакъо догӀуна, 9 январехь яьлла, 57 год, бакъо. Тхо урбахара дукха дигира. Дукха дигира. Расчёт оьцуш тӀаьхьийна вара со. Вара, хӀа. Элстинджер Хьасайн, Можо Хьасайн. Ва, Можо, хӀа, хӀа, хӀа. ТӀаьхьийна дара. Оцу, бахкийтина тхайн семьяш. Да, Цакаев вара Хьасай ву и, цхьа Можо. Ва, ва, Цакаев. ХӀа, хӀа, вара, хӀа. Тхо долчу юьртахь ма вара иза. ТӀаккха И Хьасай вара, кхин мила вара дона, церан дона, Хьасай. Церан ГӀани тӀаьхьа. ГӀани, Къуддуз варий цаьрца? Къуддуз вацара, уьш Хабдехьа бара. Хабдехьа бара, хӀа? Хабдехьа бара. ТӀаккха юха шу юха дездинчул тӀаьхьа, юха тӀаккха юха цӀа дахка муьлхачу хенахь хилира шу юха? ШолгӀачу шарахь веара со цӀа. А, шолгӀачу шарахь веара, хӀа. ТӀаккха шу хӀокху цӀа доцучу хенахь, хӀокху Шелахула иштта хьаладаьхкина шу, го тесира, я Эльстинчухула даьхкина? Шелахула хьаладаьхкина. А шу кхуза юьрта хьадогӀучу хенахь, юьртахь дона, важа, бацара, суьйли бацара. Суьйли барий? Бацара. ДӀабаханера уьш. ДӀабаханера. ТӀаккха со сайтара. БогӀучу хенахь, ШаӀранера богӀучу хенахь. Оцу хенахь 57 года, 60 года хилла уьш. Ах, 58 года даьхкина хилла гер ду-кх суна сайтара. Ах, шу цӀа даьхкинчу хӀокху юьртахь Ӏедал нах хӀинца иштта юьртда я колхоз председатель ву олуш иштта хьуна и. Ӏалавди вара. Ӏалавди болх беш варий? Самраил председатель вара, Ӏалавди зам вара. Ӏалавди зам вон дагадогӀу суна дона. Аккха Обул варий дона балхахь? Обул вара, бригадир вара. Бригадир Обул. Аккха хӀара председатель, дош алах цуьнан, Самраил вара. Юьртда оцу хенахь мила вара олуш тӀедаьхкинчу хенахь? Оцу хенахь и вара, мила вара. ТӀатӀа хиллий те? ТӀатӀа, ТӀатӀа вара. Дагаев дона, Дагаев, СаӀид, СаӀид, и цхьаъ ву, алар. Цул тӀаьхьа дона Ӏабдрахьман цхьа шина баттахь хилла олуш хеза суна юьртда дона. Ах, цуьнан дага хаьий хьуна, юха Элнакъ, юха иза Элнакъ хилла бахара юха цул тӀаьхьа. Элнакъ хилла дона, цкъа махка тӀехь хилла и дона, колхозе вахийтина, юха хьавеана. Аккха хӀинца цӀа даьхкинчул тӀаьхьа оцу Ӏедалца долу хӀума латта лелор, кхидерг долу муха ду дара шу до, хӀун нисделира шу дӀа? Латта лелор со ван вацара, Казахстане дӀаводар бӀаьсте аьлла. Не, Казахстане хьо оцу хенахь сразу ма ца вахана, хьо тӀаьхьо бен ма ца вахана, шу нах ду Казахстане тӀаьхьо бен ма ца вахана. Хьо оцу цӀа веана дукха хан яьлла дӀавахара Казахстане? Вахара, шолгӀа шарахь дӀавахара. ДӀавахара, хӀокху тӀаккха хьалхе дӀа ма вахана. Ӏалавди тӀаьхьа вара, Ӏалавди шен болх беш Ӏаш вара. Ӏалавди болх беш суна дагадогӀу дона, со жима велахь дона. Цул тӀаьхьа прораб лелийра. Иза, Абули, иштта дона, иштта дагадогӀу суна. Аккха хьо оцу хенахь дона, ахьа ма бахара юха цига дӀа а йоьдуш хьайн болх беш цӀа вора. Шабашке вора цӀа. А колхоз болх, совхоз болх баа бина я? Колхоз болх беш вайн хӀусамнана яра. И зударийн бара дона, ас боже, ас хьо ма вуьйцу. Ас ца бира. Ца бира. Дела, ма Ӏавда церла. Била шу бали. Лента ма ихайтира Ӏанта. Им ихайтира, им ба, им ба. Дела, им ба дона. ТӀаккха и дона, и Дала гечдойла тхан нана дона, дӀа елих дона, оцу колхозехь дона, совхозехь яц ца и дона, цхьа хӀума дона, цара дона, я пенси мегар дона, хӀотто дона, хаа йоцуш дона. Эццахь балхахь болу дона, и бригадираш, вуьш, учётчикаш, грамотный боцуш, цара дӀаязъе хӀума а ца хууш, бух боцуш. Бух боцуш, иштта и хӀума дара дона. ТӀаккха юха Казахстане йолчу хенахь муьлхачу меттигаш шу хиллачу лелара шу, муха, хӀун дора шу? Кхаьш хиллачу а лелира, юха кхечахьара районашка а лелира. А, лелира. Лелира. А, цул тӀаьхьа дерг вайна хууш ду. А, хӀинца цхьа кхин ма хаттар ло, шу. ХӀинца хӀун кхой дона, хӀинца шу гергарло йолуш дона, хӀинца шу, хӀинца Астулли, СаӀдулли, тӀаккха кхиберш дона, Алхази хьабелчара. О, вай, цхьа халчу хенахь гӀаттамаш болчара даа а лоцуш дона, цхьа хиллий шу дона, вай бохамаш хуьлучу хене а дона, иштта паччахь къизаллина дона. Аларе баккхийчара шух цхьа даа а лоцуш хилла иштта вахана ву олуш дона. Армияций? ХӀа, до, тӀом бечу хене иштта араволуш хьалха заманахь дуьйна дона дуй, я баьхкинчу хене дуьйна. Хьалхе йоккхуш ца хилла тхуна. Не хьалхе яккхар дац, я вуьшта боху хӀунда аьлча, цхьа тӀемаш болчу хене дона, оцу паччахь къизалло адам Ӏа дита а ца дуьтуш дона, дан амал доцуш дона, иштта массо а хьалагӀаьттачу хене араволуш хилла-кх дона, диканна волуш ма ца хилла цхьаллиг дан. Ца хилла, ца хилла. ТӀаккха до Мансур заманахь, Шемал заманахь, Ӏалбиг заманахь, иштта олуш хезна дац, дац? Да. ТӀаккха юха хӀара тӀаьхьа тӀом болчу хенахь дона, оцу хене а дона, цхьа ца хилла. Ца хилла. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа ма ду. ХӀо юьртахь дона, иштта хьалха дешна нах хилла ма хилла. Буьйцуш хезий хьуна дона, цӀераш яха а дона. ЦӀераш яха. Вай хӀу гон, хӀокху лахьа дона, хӀинца долуш дона маьждиг а хилла, цул хьалха эццахь дона, хьалха дина кхин маьждиг а хилла, юха вай дона, хьуьжарш а хилла, тӀаккха хӀокхуза эцца майда йолччохь дона, цигахь жамаӀат маьждиг хилла, хӀинца хьалха дона, паччахьан заманахь, юха совет тӀедеачу хене вай юьртахь дона, дешна нах бу бохуш, цӀераш яхаш дона, буьйцуш хезий хьуна, болуш берш, цхьацца берш хаьара вай. Цу Ширий Сайд-Мухьаммад ден да хилла и ца хаьа. Зокамал. А? Зокамал. Зокамал. Зокамал хилла. Иза вуьйцуш хезна, шуна суна ван ца вайна. ТӀаккха хӀара Ӏабдул-Хьажи, тӀаккха ТогӀайчуьра Дебжа. Мила вара да, ма вала. Дебжа вуьцу? Насруддин да. БисаӀ. БисаӀ. БисаӀ, хӀа. БисаӀ хилла бохуш хезна. БисаӀ, хӀа, хьалха хилла, хӀа. И до Маштакха дона. Хоттанхой, тевдинхой, наггахь чермо хилла, итт багӀерш. Ну, коьртаниг уьш вай ярташкара болчу хенахь. Цигахь маьждиг дацахь, иштта рузба а деш хиллачу дуьйцу дона, БисаӀ хилла боху иза. ТӀаккха оцу лакхара ду, Умар-Хаджиев дикане гӀера цхьа хилли деш ву олуш цхьа иштта хезна суна ду. Моле гӀера церан цхьа хилли. Суна ца хаьа хьуна. Ца хилла. Ца хаьа. Ца хаьа. ТӀаккха до, Ӏинал дехьара дона, и Манцаев гӀера, церан хилла бохуш. ШепаӀ ШепаӀ бохуш, и хезий хьуна? Хилла бохуш хезна суна. ХӀа, хезна ШепаӀ. Суна ду ца хаьа суна. ХӀа. Хотне-чохь Ӏабдул-Ӏазимара цара хьехна. ХӀа, хӀа, хӀа. Хилла бохуш хезна суна. ХӀа, хӀа. ШепаӀ бохуш. ХӀунда дешна хилла бохуш хезна суна. ХӀа, хӀа. Иштта хӀума ду. Мегар ду тӀаккха, Хаважи, суна дуккха хеттарш де хьуна, хьо кӀадвеллехь дона. КӀадвеллехь. Делахь дона, са хьесапехь дийцина долу ду, дикачу агӀор дийцина долу хӀума, иза зенехь ца долу, пайдехь хилар бен дона. ТӀаккха де, тахана дона, цхьаболчара ши-ши цхьаъ агӀонаш юьйцу дона. Дела реза хила дона. Дела реза массарна а хуьлда вайн, Мухьаммад. Дала дика болу массо а ман тӀехь дона. Амин.